Ya, twatanguye turya amafoto n'umujama wanje, turifotoza. Urabona ahantu heza muri Razen 2, agacayi kameze neza, utuntu tw'udustyle nyene. Urabona ari ukivyuka ugaca ugafata agacayi kwihera rimwe ry'iwawe ry'amadirihamu, hanze ugatembera ukarya isi, yeah. Hanyuma tuza gufata utuvideo, twifotora utuvideo nyene two gupostinga mw'ijoro, uca ubibona. Oh, tuhavuye naciye nshikirwa nanje ndiwo ndiko ndaza nshitse, urabizi. Yo, yo. Ntidutevye. Ninde yaguhenze ngo hano ntihakanye? Harakanya, wanashaka twambaye ibipira vy'imbeho, ntavyo ubona? Twambaye ibipira vy'imbeho. Dubai irakanya, irakanya gose. Biroroshe kuvuga canke gutera inkuru abantu, ariko ntivyoroshe gusangira ikiyago n'abantu. Biragoye, biragoye cane. Bisaba kwitunganya, ukigira neza, ukirondera nk'ivyo udafise. Nagerageje ivyo nshoboye kugira ngo umunsi ndabanezeze. Ego, ino hameze nk'ahandi hantu, mugabo hatandukaniye ku kintu kimwe conyene, kimwe gusa: ntushobora gutembera ku mutaga ngo ugire nk'ibi tugira, uze uvuge amajambo witwengera. Oya, haba hashushe. Ego, n'ubu mw'ijoro harashushe, gusa urashiramo umupira w'imbeho kugira ngo akabeho kaje ntikagucakiye, kuko bavuga yuko ahantu hashushe iyo hakanye naho nyene hakanya cane. Rero abantu bino dusohoka mw'ijoro, tugatembera mw'ijoro. Nuko rero twisanze hanze turatembera, ariko kuva kare twari twabipanze. Okay, ngira ngo murabibona yuko imitagato ni yose, ni yose kabisa. Reka nishime. Naciye ntangura kuraba udufoto twa kera rero, nkuramo kamwe nshiramo akandi, nkuramo kamwe nshiramo akandi. Umuntu yaba afise mugenzi wiyifotosha yime. Naramvye umuphotographe, nkuramo kamwe nshiramo akandi, nkiraba, ariko baga akabiri kaje kabisa.